Ӏабдул-Малик бин Марван яхаш цхьа саг хиннав, халиф волаш. Бусалба наха юкъе цу заман чухь из хиннад, хиджри календаре вай диллача 62-гӀа шу, 13-гӀа шу хиннад из. Цунна лайнад Макка вагӀаш вола паччахь, бакъонна тӀехьа волаш, пайхамара наьна-веший воӀ волаш Сафията из ваь, Зубайр ибн Ӏаввам яхаш, халиф волаш саг ваьгӀав цигача. Бусалба наьха дог хьоасташ. Из паччахь вохавар духьа цхьа во саг Ӏиракъе паччахь оттаве лайнад цунна из, наместник оттаве. ТӀом кийчбаь, эскар кийчдаь, Зубайр ибн Ӏаввам вохавеш, ХьажцӀа доагадергда оаха яхаш, ХьажцӀенна, ХьажцӀа а дохадеш, зулам деш, бусалба нах дукха боабеш, из паччахьалкхе йохаяьй цо. Нийсса хьукам деш вагӀаш вола паччахь. Ӏиракъе цул тӀехьагӀа халиф оттаваьв из. Бусалба наха дехар деш хиннад цо, керте латташ вола халифага. Наха зулам ду укхо, цӀий Ӏомехкаду укхо, харцо яхь укхо, боккъала дӀаваккха ер тӀера, дӀаваккха ер тӀера аьлча, дӀавоаккхаш хиннавац. 20 шу даьккхад цо, 20 шера паччахь волаш, 20 шера нах кхестабаьб цо. Амма бакъда бусалба наха сатийхад. Цхьа къиссат дувц цох жайнах. Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи яхаш хиннав из. Цун цӀи бусалба наха истори дӀаязъяь, къемат ди хьадаллалца, йоах, Ӏаламнаха вицлургвац из. Къемат ди хьадаллалца цун къизал юслургьяц, йоах. Бусалба саг волаш, бусалба наха халиф этта, цун къизал истори тахан хьайоагӀаш масса шу да хинна. 500 шу хьалха. 1500 шу хьалха. Почти хинна хӀама да-кх из, тахан вай дувцаш латт-кх из укхаза. Укх дерригача дунен тӀа бу дийшача наха цун къизал ювцаш я-кх. Наха йицлац къизал. Вицлац къиза саг. Наха тӀа а этта, цхьан дийнахьа иштта наха гоама волаш, наха ца а везаш, из валарга сатувсаш болаш, из мехкара дӀаваларга дуӀа деш болаш нах, иштта хьал бусалба наьха хийца хиннад цо. Цхьан дийнахьа хи тӀа вахача метте хила ваха, хи чу Ӏочу а ваха, сударкаш хинна, леш хиннав из. Саго хьалваккха тугаш хиннадац из. Наха дукха а везаш, миска а волаш, бусалба наха юкъера а волаш, бусалба саго, зӀамига саго, цу хила Ӏочу а иккха, хӀанз венна ва ер аьнна хетача хана хьалваьккха, юха откачать ваь дийнавеннав из. Наха бехк баьккхаб, ер венна валаре, е тӀера дӀаваьнна валаре, чӀоагӀа паргӀата дергдолаш ма дарий ер къам. Ай, хӀана дир Ӏа ер, хӀана кӀалхарваьккхар Ӏа ер, аьнна. Ӏаламнахагара хезадар сона пайхамар оалаш хиннав аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хила ваха, цӀерал ваьга венна саг, из гӀазота дарже ва аьнна хезадар сона, Дала цунна гешт дар кхеравелар со, аьннад цо. Цудухьа АллахӀо шийна ха хургья цунна, АллахӀо шийна оттаяь кхел хургья цунна, чакхле мо йолаш дӀакхалхав из. Чакхле мо хиннай цун чӀоагӀа.